Апресс-конференциа алагамҭазы Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр Даӷәыр Ақаҩба иазгәеиҭеит, Женеватәи аиҿцәажәарақәа жәларбжьаратәи ахылақәа злахәу ҳтәыла азы акыр зҵазкуа зҵаараны ишыҟоу. Октиабр 4-и 5-и рзы Женева имҩаԥысуаз аиҿцәажәарақәа ирылахәыз Аԥснытәи аделегациа анапхгара аиҭон Кантаниа. Абжьааԥны еиԥш ҳаиҿцәажәарақәа рҿы аус руан ҩ-гәыԥк, ашәарҭадареи ҳагуманитартә зҵаарақәеи рзы. Иааидкыланы ирзааҭгылан Қырҭтәыла иаԥну аҳәаа ашәарҭадара азҵаарақәа. Насгьы есышықәса Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра Аԥсны ауаҩытәыҩса изинқәа рыла иркьыԥхьуа ажәахәқәа, Аԥсны аҳәынҭқарра атәылауаа жәларбжьаратәи реиҿцәажәарақәа рҿы аԥынгылақәа рыргылара, ауаҩы изинқәа рыла Аԥсны иаахыҵ Уаԥстәыла ирызку арезолиуциа адгалара, иара убасгьы Қырҭтәыла иаднагалаз ахҵәацәа рзы арезолиуциа. Макьана Қырҭтәыла аганахьала напы аҵаҩымкәа иаанхоит аԥсуа ганазы ихадоу аиқәышаҳаҭра, аибашьра алзмыршо ашәҟәы адкылара. Аиҿцәажәарақәа рҿы иазааҭгылан Аԥсни Қырҭтәылеи рҳәаа азҵаатәы. Еиҳараӡакгьы Гал араион ауааԥсыра Аԥықәсылада аҳәаа рахысра, иара убас ааигәа иаркыз агәаҭаратә аушьҭырҭатә ҭыԥқәа ҩба рызҵаатәы. Аԥсуа ган ргәынамӡара рҳәеит Қырҭтәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра ауаҩы изинқәа рыхьчаразы акьыԥхь иадырбо ажәахәқәа рзы. Уи инамаданы аԥсуа ган иҟанаҵеит аҳәамҭа, ажәахәқәа рҿы иарбоу аинформациа ииашам ҳәа. Аҳәамҭа ҟаҵан иара убас НАТО Қырҭтәыла имҩаԥнаго арратә ҽазыҟаҵарақәа рзы. Урҭ Аԥсны азы ашәарҭара зцу акы акәны иԥхьаӡоуп, абас азгәаҭоуп аԥсуа ган иҟанаҵаз аҳәамҭаҿы. Иааидкылан, 37-тәи Женеватәи аиҿцәажәарақәа ҳгәы ишаанагоз имҩаԥысит, иҳәеит Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистр ихаҭыԥуаҩ Кантаниа. Альбина Жьыԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Озвучить и хотя бы